Laiza Munglum Sinpraw Majoi Manau Wang Gawk Nu kaw, Jun shata praw 5 ya shani, mungkan shingra hte makau grup yin nsat nhtoi hpe, na maling hte makau grup yin gawn hkang magam dap ni woi awn let, KDG hte Laiza Munglum ramma ni shang lawm nna galaw ai re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta na maling hte makau grup yin gawn hkang magam dap ningtau lit hkam du kaba lama Zau Raw, Hpawng Hpaw mungga shaga ai hta, hten za nga ai mungkan hpe tsawm htap wa hkra makau grup yin hpe tsawra ai myit hte gawn hkang ai lam galaw ra ai. Masha hkumhkrang hkam kaja na matu mung, makau grup yin htan seng si dali ai lam mung ahkyak madung re majaw, tsawra ai myit hte makau grup yin hpe makawp maga ra ai lam tsun ai. Hpawng lamang hta World Environment Day hpe masat shagrau ai hku nna, Laiza Munglum kata nga ramma ni hpe sumrai, ga shakawp hkrang pan shingjawng lamang woi galaw ai hta, nambat langai lahkawng masum lu ai ni hpe kumhpa shagrau ai. Makau grup yin hte seng nna laksan hkaw tsun ai hta, tinang a mungdan makau grup yin san seng tsawm htap na matu gaw, mungdan madu ni kaw madung lit nga ai hte maren, madu tai ai myit hte tinang a mungdan makau grup yin hpe makawp maga sa wa ra ai lam, Environment Day byin hpang wa ai labau hpe Sara Sut Ring Seng La kawn laksan hkaw tsun ai re. Laiza Munglum kata mungkan shingra hte makau grup yin masat nhtoi hpe madi shadaw ai hku nna, Jun praw 4 ya shani, Mung Seng Yang mare kaw asuya magam dap, makan dap shagu na magam gun ni, mung shawa ni, shinggyim muhpu ahpawng ni shang lawm ai hte, hpun hkai shadut galaw la lu sai lam, shi sawk Sinpraw tang madun da ai.